100.000. Abang Semput, ditunggu di meja reporter. Jatuhkan ke Batur. Bunyikan perutnya dan pelanggaran yang dilakukan pada ibu kali ini. Diboro, Tri, diboro. Kesalahan, bukan pelanggaran yang dipunyai pada RT 04. Ibu kader memegang bola, ibu muslim maksudnya diberikan kepada ibu pahami, namun bola terlalu cepat dipotong dari pemain RT 4 ini. Keluar lapangan, lemparan ke dalam daripada ibu kader ini. Hayam di kiri ngawas, nggak ganggu. Hayam di kiri ngayam. Ada lapangan terlalu kecil, lempar ke tengah lapangan, sumber daripada RT 4, perputaran bola di sana, namun masih bisa bola diterima langsung daripada langsung oleh Ibu Elsa. Dengan cepatnya daripada Ibu Elsa ini memegang bola, apa yang terjadi kembali ke tengah lapangan daripada RT 4? Masih bisa ditahan daripada pemain belakang daripada RT 4 ini. Ibu Muslihin lempar ke tengah lapangan maksudnya ke kemerdekaannya, namun bola tersentuh daripada kaki RT 4. Kembali ibu kader menguasai bola, masih tidak masuk karena lemparan tangan tidak menyentuh daripada pemain RT 4 ini. Sabar ya wasitnya, sabar. Rupa-rupanya tidak sah walaupun bola masuk tengah lapang, maksudnya ibu isi di sana, perputaran bola di sana, namun pelanggaran yang dilakukan daripada ibu Nopal ini, tendangan mungkin yang akan dilakukan daripada ibu kader, ibu Muslihi maksudnya, tendang langsung, namun benturan bola daripada ibu Nopal ini mengakibatkan keluar lapangan. Salah pengertian rupanya lemparan untuk RT 04 Lini Yuri Masuda sudah daripada Is, namun masih bisa diselamatkan daripada pemain maksudnya dari pemain belakang kepada ibu kader ini. Rupanya ada pelanggaran dilakukan daripada RT 4 ini maksudnya. Bukan lemparan ke dalam saja pun daripada ibu Yudi di sana, ibu Bapak maksudnya berikan kepada rekannya, namun dipotong daripada Is. Bapak wasit, apa yang terjadi? Ditendang saja daripada ibu Muhlisin, lempar ke dalam maksudnya daripada ibu Nopal, sundul daripada Kusumin, namun sayang masih bisa dipotong daripada pemain ibu kader ini. Bola keluar lapangan, tendang saja maksudnya daripada ibu Is ini, namun cepat dengan mudah nanti pejaga gawang daripada RT 4 bertendang langsung maksudnya ke tengah maksudnya berikan rekannya, namun ibu RW ini tendangannya tidak terarah keluar lapangan. Lemparan daripada penjaga gawang ibu kader ini, namun dengan cepatnya daripada ibu kader ini hampir saja masih di pinggir gawang daripada ibu kader ini. Rupanya ada kesalahan lemparan ulang yang akan dilakukan daripada RT 4 ibu Yuli maksudnya diberikan kepada rekannya, namun tidak ada satupun daripada pemain RT 4. Tendangan yang akan dilakukan daripada ibu kader ini maksudnya di tengah daripada ibu RW ini, namun bola keluar lapangan. Tendangan lagi daripada ibu Yudi ini maksudnya diberikan kepada ibu Nopa, namun bola terlalu keras akhirnya keluar lapangan. Tendangan langsung daripada ibu kader ini, sundul daripada pemain RT 4 ini, berputar bola dengan daripada ibu Yudi. Masih dipentul daripada penjaga gawang ibu kader ini, namun masih bisa diselamatkan daripada ibu kader ini. Tendangan langsung daripada ibu Muslihin, tendang langsung berbahaya, masih bisa di atas mister gawang daripada RT 4 ini ke tengah lapangan maksudnya. Di sana ada ibu kader sundul menyundul daripada dibantu daripada pemain daripada RT 4 ini. Kembali bola dikasih kepada RT 4, berbahaya, serangan dengan cepatnya
Sejak gawang daripada RT4 ini, berebutan bola di sana. Tengah lapangan maksudnya daripada RT4 ini, rupanya bahwa wasit membunyikan bunyi tendangan langsung daripada ibu kandung ini. Bentuk daripada ibu lupa ini kembali berputar bola di sana itu es diberikan kepada ibu Yuli maksudnya, namun dengan cepatnya pemain daripada ibu kader ini langsung ke tengah lapangan maksudnya, namun terlalu melebar daripada lapangan. Tendangan saja yang akan dilakukan daripada teman-teman bahaya, namun penjaga gawang daripada ibu kader ini muntah akhirnya. Namun dengan bisa direbut kembali serangan baik musik kembali kita daripada ibu Nepal rupanya suara musik terbeli Tok mulai deh. Iya. Bola segera akan dimulai. Tenang langsung daripada ibu Yudin menyentuh daripada ibu Nopal maksudnya, namun masih bisa di. Apa yang terjadi? Bola keluar lapangan. Kembali ibu Yudin menguasai bola. Antang-antang 1-2-3 tenang langsung deh. Satu saja daripada ibu Fahmi, namun kembali lagi daripada ibu Yudin. Tendangan yang akan dilakukan daripada ibu kader ini diberikan maksudnya ibu Is, namun dihalang-halangi daripada ibu Nopa ini keluar lapangan. Bola-bola mana bola? Rupanya tendangan yang akan dilakukan daripada RT4 ini ibu Yudi maksudnya. Apa yang terjadi? Bola keluar lapangan menyentuh daripada kaki ibu Nepal ini, ibu Muslihin tendang langsung maksanya, namun dengan cepat daripada pemain belakang RT4 ini tendang langsung maksudnya berbahaya, masih bisa melebar daripada penjaga gawang RT4 ini ke tengah lapangan maksudnya. Bola sebutan bola dengan daripada itu kader ini karena lapangan terlalu sempit, musik ngomong musik salah pengertian, tendang langsung saja daripada itu dapat ini tendang langsung disundul daripada RT4 ini, namun terlalu keras bola, tendangan kembali daripada ibu Mulisin, sundul daripada ibu Mulisin ini kembali berputar bola di tangan daripada rekannya, berbahaya, masih berbahaya. Apa yang terjadi? Namun bola terlalu keras keluar lapangan, tendangan saja yang kita lakukan daripada RT4 men tendang langsung masuknya ke gawang, namun jauh dari gawang daripada ibu kader ini. Rupanya di babak pertama ini masih tetap keadaan skor 0-0, belum perubahan. Rupanya salah satu daripada pemain ibu kader ini tersentuh daripada tangan ini. Tendangan bebas saja yang akan dilakukan daripada RT4 ini. Ancang-ancang 1-2-3 ibu Yudi dihalangi daripada ibu kader ini. Siapa yang dituju? Tendang langsung berbahas demi kembali ke net. Namun tendangannya tidak terjadi. Iya. Perputaran bola terjadi. Bola keluar lapangan. Tendang langsung daripada ibu Yudi. Perpindahan tempat daripada RT4 ke tengah lapangan ibu Is dibantu dengan ibu Musri maksudnya, namun perebutan bola di sana rupanya bola keluar lapangan tendang langsung, namun tidak ada apa-apa dari wasit, main buru-buru saja daripada RT4 ini. Tendangan saja yang akan dilakukan daripada ibu Yudi dihalangi daripada ibu kader ini, namun bola melebar daripada gawang RT0 maksudnya ibu kader ini ke tengah lapangan, berikan kepada ibu Musi disundul daripada RT4 ini, dipatuh daripada ibu Is, namun
terlambat, bola terlalu deras, keluar lapangan, tendangan saja yang dilakukan pada ibu kader, ibu MPA. Tendang langsung ke gawang maksudnya, namun jauh dari gawang RT 04 ini, sundul saja daripada RT 04, namun Bapak Wasit memberikan apa-apa tendangan saja yang terulang daripada RT 4. Iya, dibantu daripada Ibu Yuni dan Ibu Dapa daripada RT 4 ini. Serangan langsung, tembak langsung, terbentuk banyak. Apa yang terjadi? Rupanya masih bola bentuk daripada kaki Ibu Kader ini. Namun bola tersentuh daripada Ibu Kader ini. Tendang kembali yang dilakukan daripada RT 4 ini. Dihalang daripada Ibu Kader, namun tendangannya terlalu melenceng keluar lapangan. Tendangan saja yang akan dilakukan daripada Ibu Kader. Tendang langsungnya. Iya. Tendang langsung daripada Ibu Yudin. Menyentuh daripada Ibu RW ini. Kembali lagi maksudnya di tengah penerangannya. Namun masih bisa dikesimpulan daripada Ibu Kader ini. Tidak ada yang membantu. Namun begitu cepatnya daripada Ibu Yudin ini. Tendang langsung masih berbahaya. Masih melebar daripada gawang RT 4 ke tengah lapangan yang masuk lagi. Apa yang terjadi? Begitu cepatnya terjadi gawang daripada Ibu Kader ini. Keluar sarangnya dan menangkap bola keluar lapangan maksudnya. Tendang yang akan dilakukan pada RT 4. Di sana ada Ibu Dapa masuk dan membantu ke sana. Rebutan bola di sana daripada Ibu Kader ini, namun bola dengan cepatnya dibuang daripada Ibu Kader ini. Kembali serangan dari kelompok daripada Ibu Kader ini, namun dengan mudahnya ditangkap daripada RT 04 ke tengah lapang maksudnya. Di sana ada pemain daripada Ibu Fahmi berputar bola daripada RT 4 ini, namun bola dengan cepatnya keluar lapangan. Tendangan saja yang akan dilakukan daripada Ibu Desta ini. Kembali diserangan, namun masih bisa dipatahkan daripada Ibu Kader ini. Kembali daripada RT 4 berusaha menyerang daripada benteng pertahanan Ibu Kader ini, namun lagi-lagi bola menyentuh daripada kaki Ibu Sahrul ini. Kembali bangun serangan daripada Ibu Dapa, namun kali ini tidak berhasil. Maksudnya serangan tadi yang dilakukan daripada dari harapan di babak kedua ini masih tetap keadaan skor 0-0, belum perubahan. Kedua dari tim ibu-ibu ada PKK maupun daripada RT 4 ini saling serang menyerang, namun di menit kali ini belum berhasil serangan yang dibangun daripada RT 4 ini. Rebutan bola di sana, namun dengan mudahnya pemain daripada Ibu Kader ini menangkap bola, berikan kepada Ibu Muhyiddin Masud, kepada Ibu Fahmi di perebut daripada RT 4. Membangun serangan, namun masih bisa kembali keluar serangannya daripada penjaga gawang RT 4 ini. Kembali lagi bola dikuasai daripada RT 4, berikan maksudnya kepada Ibu Dapa maksudnya. Namun dengan cepatnya penjaga gawang daripada Ibu Kader ini menangkap bola ke tengah lapangnya. Sombol daripada Ibu Mulisik, rebutan bola daripada RT 4 ini diberikan maksud kepada rekan, namun bola tidak terarah. Tendangan saja yang akan dilakukan daripada Ibu Kader ini. Dia kepada Ibu Mulisik, bola terlalu jauh dari harapan daripada RT 4 maupun daripada Ibu Kader ini. Serangan-serangan yang dilakukan daripada RT 4 maupun daripada Ibu Kader sangat imbang. Pertandingan pada kesempatan di sore hari ini cukup menarik, disaksikan dengan 100.000 penonton dengan rupanya di babak kedua ini masih berlangsung. Tendang langsung daripada Ibu Yudi maksudnya, namun tersentuh daripada kaki Ibu Iis. Tendangan saja yang akan dilakukan daripada Ibu Yudi. 1, 2, 3, ancang-ancang dihalang-halangi daripada Ibu Syahrul, namun bola
tersentuh daripada tangan Ibu Sarul ini. Tendangan saja yang akan diberikan kepada Ibu RT, berikan kepada Ibu Susi. Maksudnya di sana bekerja sama dengan Ibu Dapa, namun masih patahkan daripada pemain belakang daripada Ibu Fahmi ini. Kembali perempuan bola, tangan rambet-merambet daripada RT 4 ini. Bola dikuasai daripada Ibu Kader, tendang langsung Ibu Molesen, namun masih bisa dipotong daripada RT 4. Kembali RT 4 kembali. Ibu Dapa, tiba rupanya serangan-serangan yang dibangun daripada RT 04 ini cukup menarik sekali, namun terlalu kuat daripada benteng kekuatan daripada Ibu Kader ini. Masih bisa dipendung, ditahan daripada Ibu Kader ini. Kembali Ibu Kader melakukan serangan, dibantu daripada rekannya, namun begitu cepatnya pemain daripada RT 4 ini. Tes iya RT 4 dan RT 3 persiapan ya. Pertahan dengan turun Ibu Kader kudu menang ya. 1.000 lumayan. Iya, rupanya bola akan segera dimulai lagi. Tendang langsung daripada penjaga Ibu Kader ini. Terlalu kencang atau deras bola keluar lapangan. Tendangan saja yang akan dilakukan daripada RT 4. Ibu Yudi menguasai bola, tendang langsung kepada Ibu Kusbe, tapi dipotong daripada Ibu Wis dengan cepatnya penjaga gawang daripada Ibu Kader ini. Di menit kali ini belum mampu serangan-serangan yang dilakukan daripada RT 4 ini cukup merepotkan daripada benteng pertahanan Ibu Kader. Namun bola ke tengah lapangan maksudnya, namun terlalu jauh dan deras. Akhirnya bola bisa mengakibatkan keluar lapangan. Kembali daripada penjaga gawang Ibu Kader ke tengah lapangan, dihodang daripada maksudnya diberikan kepada Ibu Fahmi. Namun Bapak Wasit membunyikan peluitnya, tendang langsung daripada Ibu Molesen, namun masih bisa melebar daripada penjaga gawang daripada RT 4 ini. Rupanya bola hanya cuma mengakibatkan tendangan gawang saja yang akan dilakukan daripada RT 4. Tendangan yang akan dilakukan daripada RT 4 yaitu itu kursi maksudnya dipotong daripada Ibu Kader ini, namun bola tersentuh daripada Ibu Kader ini. Ancang-ancang 1, 2, 3, namun masih bola keluar lapangan lagi, menyentuh daripada kaki Ibu Molesen lagi. Tendangan lagi yang akan dilakukan daripada Ibu Molesen, beri kepada Molesen. Mampu menjebol gawang daripada Ibu Kader ini. Serangan yang tahu cukup baik sekali yang dilakukan daripada Ibu Susi dengan rekannya Ibu Dapa. Tapi kali ini penjaga gawang daripada Ibu Kader ini tidak bisa mampu menahan, mengakibatkan masuk ke gawang dan dari skor berubah kedudukan 1-0 untuk kesebelasan daripada RT 4 ini. Kembali lagi membangun serangan daripada RT 4, namun masih bisa dipotong daripada Ibu RS. Namun ke tengah lapang maksudnya berikan kepada Ibu RW, namun bola tidak terarah. Tendangan gawang waktunya akan dilakukan daripada Ibu Kader ini. Sudah ketertinggalan 0-1 Ibu Kader, apa sama sudah bisa mendudukan kenyamanan di babak-babak akhir babak kedua, yaitu rupanya daripada perangsang 100.000 daripada Ibu Kader ini jauh dari harapan. Rupa-rupanya perkalakan sudah akhir. Dari babak kedua ini sudah berakhir. Persiapkan mudah-mudahan untuk melanjutkan untuk besok.
Bertek harus. Perutnya tendang out, tendang out. Ini. Iya, perempuan yang berbahaya berbahaya masih bisa ditepis daripada penjaga gawang RT03 ini daripada Ibu Eni ini. Selamatlah gawang daripada RT03 tengah lapang maksudnya sudah daripada Cecil ini beri kepada Ibu Hendra dipayakan daripada Ibu Nurul. Namun kembali lagi penjaga gawang daripada RT03 yang keluar sarangnya. Bola terlalu belas. Terburu-buru, tendangan yang terlalu kepada Ibu Hamida ini. Out, out. Apa yang terjadi? Kiper. Yaitu untuk tendangan gawang saja. RT 04 yang akan melakukan tendangan. Terutama Ibu Dasyiro maksudnya itu kepada Ibu Lisna. Berbahaya, dimatikan pada Tate. Kembali lagi membuat serangan daripada Ibu Herna. Berikan kepada Tate, Tate maksudnya kepada Lisna. Namun dengan mudahnya direbut daripada Hamida ini. Dipotong saja, tenang langsung. Yang mungkin akan dapat daripada Ibu Nur ini. Dipotong daripada Ibu Gita maksudnya. Apa yang terjadi? Pengumuman pemainnya di sini itu RT1 dengan RT2 harap persiapkan pemain ulang undur waktu ulah syuting permainan numain di RT1 dan RT2 disiapkan tas iyo RT1 dan RT2 main siap-siap mana kapten dengan pemainnya koratul kapten di RT1 kapten RT2 mana silakan dengan pemainnya RT iya. Untuk selesai guys, untuk pertandingan sampai sini yaitu RT02 maju, melawan RT01 ya iya rupanya tendangan bebas saja yang dilakukan daripada RT04 ini mampu menjebol gawang daripada RT03 ini. Rupa-rupanya penjaga gawang daripada RT03 rasa kaget dengan serangan yang begitu derasnya meluncur bola memasuki gawang daripada RT03 kembali serangan membangun daripada RT03 namun bisa masih kepada Ibu Hendra. Namun serangan balik daripada RT03 ini masih dipatahkan daripada RT04 maksudnya kembali Ibu Haris akan melakukan tendangan di halangan daripada Ibu Lisna berputar bola di sana. Ibu Lisna masih menyentuh daripada kaki Ibu Lisna kembali tendang langsung ancang-ancang 1-2-3 bola berbahaya. Hampir-hampir saja ada cuma kira-kira 3 cm daripada penjaga gawang RT04 ini. Hendra tendangan itu maju cucur maju. Tendangan bebas saja yang ada daripada RT04 kembali mengusir serangan daripada ke RT04 ini. Untuk sementara kedudukan RT04 unggul 1-0 atas lawannya daripada RT03. Rupa-rupanya serangan yang lebih pada Ibu Hendra ini beri kepada Cucu Maksudnya dibantu kepada Lisna dipotong daripada Ibu Tita namun dibantu daripada Ibu Nurul kembali Ibu Lisna membantu namun bola ditendang saja daripada Ibu Lisna ini maksudnya Ibu Holis ancang-ancang 1-2-3 berikan kepada Ibu Hamida namun tidak bisa daripada Ibu Hamida ini cuma tendangan gawang saja yang berikan kepada Ibu Hamida rebutan bola di sana kembali tendangan yang berikan kepada berbahaya masih bisa
ditepis daripada penjaga gawang RT 04 ini ke tengah lapangan langsung disundul daripada Indonesia, terjatuh daripada pemain RT 04 ini. Rupa-rupanya daripada Ibu Risna ini bersemangat sekali ingin menambah kedudukan, sudah keberuntungan 1-0. Iya, rupa-rupanya menjaga daripada Berjalan lewat Muda Sial ini. Semangatnya pemain daripada RT 04 ini sudah mempunyai kemenangan satu angka, yaitu di menit akhir di babak pertama lewat tendangan daripada Ibu Lisna ini menambahkan gol menjadi 1-0 untuk kesebelasan RT 03. Ditangkap saja daripada Ibu ini ke tengah lapang dan dibantu daripada Ibu Hamidah, namun tidak ada yang membantu. Di sana tendang langsung daripada Ibu awas motor, jangan lewat motor. Serangan yang dilakukan daripada RT 04 ini berbahaya. Tendangan yang begitu cepat daripada Ibu Lisna ini masih mampu digolkan daripada penjaga gawang RT 03. Kembali dibangun daripada RT 04. Bola lagi selalu menyerang daripada RT 03 ini. Rupa-rupanya pemain dari belakang daripada RT 03 ini selalu mendapatkan serangan-serangan yang dibangun daripada RT 04 ini. Kembali lagi Ibu Nurul akan melakukan tendangan, dihalang-halangi ke 1-2-3 pemain daripada RT 04 ini. Berikan maksudnya kepada Hamidah, namun bola dibiarkan saja keluar lapangan. Tendangan langsung daripada Ibu Hendra, kembali Ibu Nurul maksudnya, namun tidak sempat. Akhirnya bola keluar lapangan, tendang langsung daripada RT 04. Kembali lagi ditangkap saja daripada RT 03. Maksudnya Dita hanya cuma menyentuh dari salah satu anggota badan daripada Ibu Dita. Keluar lapangan, perputaran bola di sana. Lisna menguasai bola. Lisna daripada Ibu Hamidah kepada Tati. Direbut daripada Ibu Hamidah kembali. Lecocin menguasai bola sendirian. Utak-utik berbahaya, dibantu lagi daripada Ibu Dita. Kembali di bantu daripada Lisna. Serangan-serangan yang dilakukan daripada Ibu Lisna ini cukup baik sekali, sangat merepotkan daripada kekuatan lawan daripada RT 03 ini. Rupa-rupanya di kali ini masih belum bisa menambah musik terakhir, musik masih belum mampu dan bisa lagi ke yang harap kadio. Apakah di babak kedua ini daripada RT 03 makan, namun tendangan yang begitu derasnya terlalu tinggi di mister gawang daripada RT 04. Ke tengah lapangan sudah bisa ada Ibu Lisna, namun begitu cepatnya Ibu Nurul ini tendangan kepada Ibu Lisna. Kembali dua Ibu Hendra, tidak ada yang membantu daripada Ibu Hendra ini, sangat melelahkan peranan daripada tiga ini. Daripada RT 03 ketinggalan angka 1. Nah, kata mak nih. Tes 1-2-3, 3-2-1-0. Iya. Rupanya hakim garis Bapak RT memberikan wejangan daripada RT 03 ini ke tengah lapang, maksudnya daripada Terus Cun. Bersama dengan Ibu Dita, kembali lagi dipotong daripada Ibu Nurul ini, namun bola terlalu keras keluar lapangan. Tendang daripada Ibu Dita, apa yang terjadi? Rupanya di babak kedua ini telah berakhir kemenangan, yaitu untuk diraih daripada RT 04 dengan nilai 1-0 dan 0 daripada untuk RT 03.
yaitu pertandingan untuk selanjutnya kesempatan pada sore hari ini. RTJ, RTJ ayo. RT 1 melawan RT. Kemenangan bebas di sana langsung ke depan ini. Bola belum ada di aku. Tata. Kemenangan bebas buat RT 01 langsung ditendang ke depan, namun langsung tahu gini. Bola di posisi RT 02 langsung tendang di sana, perebut di sana. Bola datang. Dan rupanya tidak sempurna. Jamal tidak menentukan. Tungguan itu Betangkal Jambe di tungguannya naik Jambe. Silakan muncul Ibu Rizky naik Jambe. Out, out. Ambil RT 1. Tenang, tenang, tenang. Jadi berpulang satu apa? Judul berlompat lempar bola ke depan ini dikuasai oleh RT 01 namun rupanya bola panjang. Oh, bisa ambil. Coba gawang itu tuh. Ngumpul di gawang ngumpul. Buat tekan semua, tendangan di sana itu semua sebagai satu. Terus bola di sana, ini masih berebut. Ya, ternyata pelanggaran untuk RT 01. Diancam-ancam oleh Tuhan di sana, tapi tekan bola namun masih jauh. Namun waktu juga sudah habis. Ya, ternyata peluit sudah ditiup. Terputang silakan kumpul di sudah dimulai ini tendangan langsung nama keluar. Siap. Ada nggak? Balik lima. Tendangan bebas untuk kartu kedua. Sini acak-acak di sana. Dia dan beberapa siapa di sana. Namun gagal. Sini masih berbuat bola di sana. Tuh, tendang di sana, namun masih keluar. Berbuat bola di sana, ada di gol. Punggung nomor 3, tendang ke namun Aung. Bola lawan namun out. Kini bola dikuasai oleh RT 02. Ancaman di sana lempar ke depan. Dikuasai oleh RT 02 masih tetap dikuasai namun keluar bolanya. Ini ancang-ancang dari RT 01. Tendang ke depan langsung.